Wel, mae 'da ni ganlyniad arall I chi nawr o ddosbarthiadau'r Trinwyr Ifanc, yr ail ddosbarth I rhai hynny rhwng 16 ac 19. A mae'r garden goch wedi mynd I Gwion Jones Howells. Ges I sgwrs efo fe, dydd Sul yma ar faes y sioe yn dipyn o gymeriad ar y teg. Ac yn amlwg wedi plesio'r beirniad Maddy Clark o Ogledd Cymru erbyn hyn. Ac wyt ti'n nabod Gwion, Carin? Chwarae teg y Gwion, mae Gwion wedi bod yn cystadlu yn y Trinwyr Ifanc ers blynydde nawr. Do, mae fe. Ydy, mae fe'n helpu gyda Cywyn a cwpl o brydwyr arall, so na, mae'n neis bod e'n cael llwyddiant. Mae'n angerddol iawn yn dwi am y busnes ar ddangos mae'r paratoi a'r sioeau. Mae fe'n grwt ifanc iawn, brwdfrydig iawn yn dwi. Mae fe'n edrych yn hapus. Mae fe'n edrych yn hapus, mae'n teg iddo fe. Da, llongyfarchiadau Gwion. A dyna ni te un dosbarth arall I ddod yn adran y Trinwyr Ifanc. Fyddwn ni'n mynd at y rhai dros 19 oed yn y man, felly dewch nôl ato ni ar gyfer hynny.